Бесия, бесия, бесия. Эн үрүн айын алгыста кыгыны, эн жүрүйер үрүн алыпта комгуну, сүрекке саңа ыры сибеккили тылынна, дуугага таптал ейите өрөгөйдү тилинне. Үтө күнүнен күндү көрөчүлөр бит. Сайынгы бастакы ыйбыт, бесия сагламмытынан итийтик истеңник эгерделий бит. Үтө күнүнен күндү көрөчүлөр бит. Ара бу бесия пакаларга хамай гынжалан ый булуктар ден мен саныйбын. Окко кирияне индинеалы ыгыктар, үрүң түйүндөр, уну айылкы бараксын силигилен турур облустан үчөй боллага. Аннак Захар Иванович, быйыл саңа терилибет культура бетиренерин себетин салаятчылара, көңүлөтчүлөрө беги студия бытыгар ылжыттылар. Ол курдук бу себет председателе Данил Иванович Николаев. Багалыста. Онна Мария Андреевна Атласова, эппетир секретарь. Үтөкүнүнен. Менен. Келен мен багалыста оларын. Же бу культура бетиренерин себети ден же бу быйыл оксаңга телелинде боллага ди. Же багалыста кепсеңе де туук сылтан арылындыгыт бу телелинде. Так, же билерге көрдүк. Кулун тутар сүйбү бехис күнү бар иде. Культура лехетин. Брахнигин билетибит. Быйыл эми билеттен астыбыт. Онан сүйбастан культура миссиясы бетин бетирагенинен культура он искусство ветераннарын оруянтан ыңыраннар манна улахан мүннак болла. Ол мүннак түмүгүнен же бу иди советтерин бит. Ол советте бетирагене диен болар бу манна ити общественный теритте. Общественный территорий билеген балыганы бөгөтүнө либет. Ол бары районнарга бары тегер терилдиякта актар, себеттер. Ол терилден урут боллана ити ориондар бәлерин инициативаларынан икер районга үйәһә билеу онан намга ити ветераннар хәбәттерүлелер. Онан билеген боллана бары ориондар бары терилдиякта актар онны биһиге ол манна терилдибет себет салалтата. Оны сүрүн үркенлерлерин сүрүн яктак. Онда биге устапта булуктак бит. Устабы яктак бит. Деген туох бәбит отон шотта нах общественный территория бүгеннән олар гыдыл күз бүтән эн барда тер гыдыл бүтән не афымыз булуктак бит. Онда так биге тон ол терилен барам бит. Биге бу биреметер бәбит кескелә булам бит. Ну бит кылга. Ол булан эн тухунан чабу Амалендревне капсияга тон ол туок бутыгар себеп бетер болланы манна президиум ден теринде бит ол президиум болланы үс кайсханнан сүрүндөн дегекте үс хамыгеннан бастыгы хамыгята культура эйге тигер онно культура хинен эй билерге курдук үрак териктелер баалар музыкалдык школалар баалар искусство баалар художественный школалар баалар онно Отто специальный рахтар баллар. Онан да онан ол үлетнен. Онна олон олей гаулы лир жоннарга көмөлү хыр сыллах. Образование ден. Үрак тахин хайыскада бар. Итен чеп дигирди аны бир. Ите барта бир хамыхе егер. Икис хамыхе боллана бу жон ветераннар тустурунан кыхамни урар. Хамыгыя забота ден учалыта ветераннары арагачылаһын этергет арчалаһын киллерге күйүс күмө боларга киллер бир аптырын көмүс үйүр болду үйүрдө кутуга туганнах атын үс хамыгыя үс хамыгыя бит боллана жети кылгат нетте кача туактаһын ден бу ким салайыр ивин ол оно туак денче үс хамыгыяны боллана эти увековечение ден учалыта Этергедылы бу үйетети хамыгыята оруяннарттан тевонны ветераннарттан документтер хомыяммыт келлер тустарынан чөкөтөммүт этергедылы иккис туомта каргар бийин документ орокта материал же кен кабанна хөле барыхти Данил Иванович мактал болдунтын бу Амалия Андреевна булаңгы туунан онна туу хөле барды ол туунан кепсе бу себеп петерлиүтө сүбебешчи ыла бу эгер Икер айы була. Ол игер болдан бие тын син үлене үтті үтті ханы. Бастатан туран улустар күтті үлелемет,
улус культура салаячыларын кытта үлеләмит. Билген улустарга советтери он первичный организация динатта тирияҗе. Вот, онтон бары түмсәммит бир ситим булыкта. Бары бир бланына дәлектәк бит. Вот. Себескедин баспап. Он, это Данил Иванович, опять кудок, бастаники районного вара, так и это совет тарю, я говорю, я он усал данга, блин, было он и ки улус катерили миллер, то есть это тарили туралла. Сибири кина была, кенгани хевит. Антон, кина не така была, на эти культурной, это нен би, бу 9 мая, як улук, як унгар, бевит джомутун, юсюшчик, каких ини, культурно-зрелищные мероприятия билеттен босха киллера туеттубет где канада Данил Иванович опять куда кислга облама ты налубит облан и гер был лагана би слуга и кита без чек да сын от их так пунчон работу она была она бу без и танцалан улустар белерин ветеринарин алан соту музей гарсынят их так пар и кикуня путевка ланнар. Вот он на мастер-класса дах, раз вырехтех, болохтех. А ну вола не би вола на четверкета, ото си ти мити си тарих потом барба. Чеки сярек на хана. Он ну кай бях пара вол дади. Джонан бу сергех кап сярек тихин махта на бит. Он на была ну тулар гар бара бит, ирдюк си ти хилери. Махта бу. Был такая я тогда же беги ходу лустренен гастролга хрет бит саз. Он на худях интригине илга тюбести бит. Джангу лухун сайдин хилигер. Зоя Дмитриевна онна Николай Петрович Беляевтер ден эллер. Бу эл уже тогда ден. И кем бирге олар бутра тюрд данцеллера. Онна бу агалара Николай Петрович Крымпа онгрутунан жарыктан эребит. Саха национальная культура жительная компания Устар Белега, редактор Гаврил Захаров, оператор Александр Слепцов, кенелин көрсен ухулан, кельбит материалларыттан сюжет онгрутубут. Бағалыста көрюген. Николай Петрович Беляев жаңыға күтет болан келен олық сұпыта намно түрдон часыл болбуд. Бейте бүлі ұлығын бастығы көлетіне елегіттен түріттәк. Ан бастан күтет болан келер бір қоғымын бір-бір келен қотонға, оққа, масқа үлелеп біттірі. Келін күнді күтет атыран радиомонтер үлетігер сығыр біттіра. Онна 30 часыл үлелебітімден күлін кәпсер. Кенеке кемне саха фольклорын өрі тұтан арадженнен әлбәқтік берер болтыра, оны сөбілән істерім. Олонқоғы өрі тұғар әтейпе дейсанырым онтым музыката суға беддер. Онуқа олонқоны кытары Крымпа тұйғын жөрелән істер болбыд. Крымпа қайдары кенеке қолағай майгыл өрден мүнді. Крымпаның орын көріққа дейін. Идіндің өй хана кейді. Бастан тұғынан ордым. Гитара махана. Панерат. Аджам гитараны бұламын. Оңырам матыға тұң көрттім. Нар панера тыға, гитара тыға, қайдары, қос иілдер. Қайдары, Крымпа тығыр майғылабы. Онты олам бұрабе, амырам маны, темірінден, банкандан оңыр олдыру хеден, істен маны, оның оңырам көрді. Аны темір тыға хейді. Болу қатырны вақты емін бұра, амырам мұн онттан. Ол оңыры хайданы тұға өтім. Ол тұға тұқынары бір сары таңастағы көте, Крымпа ойын тұр. Крымпа ойын тұр. Крымпа ойын тұр. Тұғады. А, дейін атым ол тірей мантыты, өрді тірейлі. Қарда құны? Тірейлінен қайяққа демін, балық бия, сұғынған ден балық ба. Ол сұғынған тірейтін ұламын. Таддан бұр олатын, ай, наға шуы. Тұғадан көрдім ол оқ, Крымпа тұға жақалды. Дейін ақ. Бастан бұл маннық оңырға жүбітім, тұғырық күні. Бұл панера. Кәндекі бұл тәтін мастан оңыру. Барысын бір мастан. Бұл бұл хүйне, бұл көңдөйі, бұл құлықыта, настрой қалығы байды, құлықыдыны. Бұл ола тұла, тұл дейін, бағамай мантың бұл да, бұл манттан ағылынар. Бұл құл бұл мен тұқтың олығым, бұл жұрғай мастың оңырым. Оттан мама мұғына оңырым көріп, манна ұрға жібітім олақты ғабат. Онына бұл бұл кейлі аңалақты мен аны қайы бұл, манна қарыс қал оңырым. Бұл қарыс қал. Бұқарыс қал болғана қолы бұр атын тігіне келдер бәт тігі ғуғы егінде, қоған тігі. Ағас манан тігі атақсар онына. Қоңдай. Құрақсында кендер бұл манан ескіліп бағыт доңыр олдарды. Қылым болғана тұн бұл маны құлғы құтыруға.
маны каппакканы мен. Барытан бир маны барыкта. Оло каттаканы уже кырдыр гыс куан тастына. Бу бала чачара ден. Бу же жаңа хамы шуй талага. Эме бу кутурук. Оны маны нары смалдан кайыгын. Дабак кайынан. Бияган. Очоон ретегир. Музыка дорогон ноталарын олохты билбеппин, арай кырэр дакпеттен сахалы музыканы сөбүлэн истер боларым. Ол дейин кырымпа тыга ордучугас боллага. Интернет колоретим, олар үйрөн битим онна. Интернетке олар аже бар, олар аже аже кырымпа, онна олонко. Деген тыгыр, очами олар обын онна. Ара аже. Олар бар мәлікті бар алалар, мен олын олар алы. Онны истерет. Анан кыра дафтан туара онну барып. Саха серигер кырымпаны оңорочу 4 кеге бар. Бары бейбейбин кытта билсен арас тарехендерге быстапкаларга кыттан көрсөтүптир. Билингите 4-нчы кырымпаны оңорбут. Айылга бербетиттен оңолубут болон оннагор кыңгы тындыны тул яр денетер. Колор мен тайда таарын урабын хорья. 1-15 минутта урабын тымныга отучан краск. Киллерин жонью оньюбун. Ким бит хамар? Алар байдонан хамай олог айыл кабып бетин кене биттим. Холбор гитараны тайды ураман ти хадер. Хотор хай табаран ажынан такс. Иттим кыл кырымпа кыңкыныр алып таг торгонун ан бастан. Айылга ухуктарырыта кыл кырымпа эбитти санатым. Тоқ бар ортойдой ту керете, оху қайрыта, олын қотырғаны, барыта қолпанын жектелек музыка тағысты. Мен боллағаны қолы бұр музыканы вере оқпын. Туады оқмағын мағын едіндік бәті тақсар. Идетига снахсар, нар идетига снахсар. Ховор идетига, ховор идетига, джонгоген тегаттах мана. Төбе дорайна кирам атах бут тилар түсте диен этеллер. Идемет бары джавеллах бухлах. Тегас диен хүрэбап булла. Ховор кейнем диен дөхөп, айен дөхөп. Болон ко ұхағар анамын бир аны уан биехенген оңырын бұл. Кыбытын тегенен ұтымнақтық жарықтанан бәді бұ иғи бағылабыт, чақчы мастыр болын, әлбәқ кейіні үйеретен такаян арас бұстапқыларға кытынларын, нұрот мастырдарын иетен тахарбыт. Бәді ұчутыл иделек, Россия үйерегірейтін тойгуна, Иванова Коракка болбыт, бүтін Россиятағы нұрот мастырдарын бұстап қатыгар гран-при лауреаты болбыт. Онна самый үрдік сетігейте Россия правительствотын душа России наградатын қағайката Ольга Ивановна Гуляева бігігі студия бұтыгар әлжеттір. Бағалысты көрсеуін. Бүтек үнінен Ольга Ивановна бағалысты мұнна олырынан кебес. Жевон кепсере. Бу эн сахалы ийинен жагыттар беккин. Баттак бутан теги диен дегенен эн аспыка кепсере беккер. Бу сахары хидигер. Саха жонры мен хатыры биттирди. Атын умукка хуа хабит. Уак. Анан же кепсеңин бияга талдан кебес. Че олу олу кырдык битен тун тулайык. Эрдык бинесе тахас бар. Мияга маннык иннени Ите ылбытамаксын миге мияқманлык иңнен улык туптаран кебис бите. Онна болганы ити жердин ишылак улык сетте хастак бит сетте хастак бар. Онда берге хетигер ити бит кобак теритнен кенчи тигер ити бит үтлүк тигер ити бит сери кеме болган ди. Онна эмаксын хулу хулу силсабекки дерете. Онна үс уала сериге бар бита. Иннегенен багар биримит ого бар, биримит кенчи багар биримит үтлүк тиксе ден. Мәдди олақ үйірілтім күтті иден береді. Оны өлім наға үтігі маңдық бұтаққай байтық, түрген байтық дегер етім.
Олим сиген хайчу көтүргөн байди диде ол кобактерий тахым нагас болади. Тиңген эми сым нагас багайым. Инегинен то ол жатта агысас биттен бу иңнен утуп бутум. Онтан сагалам атади. Агыуам мырдылы тутай жабын. Ты нагачу берди. Жеунна полубра энеме үрөнчилер үрөнчилер деп болдуган ди. Элбек кейин тахардан ди. Онда бу холобра бу тигиге бу жырыктаныга самый главный тугу бир якты туу канаданы. Отон бу биги бу хип билген мега эпикетти туга мүккөрдөрө тугу тутам. Аже бу кратык аха кылгасты бу мастер-класс көрдөрү. Мастер-класс көрдөрү билген кратык. Душа России ден бу турар. Бу ажакай улакан прииска наградага бүтүн Россиядагы сака сиригер амбастакынан бу наградага мен тигистим истеннеңнерге. Улим болгону, конечно, бу кабарларын эгадделибин, бу кинилер эми үлөлөрүмө бу наградага бат дейбин, онун нага үрөбин, онун бу агонда хаспатием барамын, бу маннык улакан бүтүн Россиядагы правительство награда тептикси битер, конечно, мен улакан честь, онун элбек эш эрейин. Кечик, олус. Эгадделибин. Москвага улакан Российский дом народного творчества барат. Бу ажахадак дилиг багай искоганнак коврик простой болбатак. Мен мандары не только таптыбын, кумир мияка хэптө. Мандар генен бу 3-5 карактак карыскал оюта. Пятиглазый узор обериктен аттыр. Улигин көрөргүт курдук бу ортотунан кыхыл основном барбыта. 5 тога жетакытын кыхылын сахаларга уруу аймак көлөнөттөн көлөнөгө бара турдун иңинден ол карыскала. Барата бери өңнөр болду. Бу балыгынын кытыта барта от куяга онарагас. Күн меди тыктын. Били ылланар ылланы көк калганы прас көк күн отасы чылар болгону ырыгы ылланарын курдук. Бу көк бит челген от утмас бут бар болгону очо би тынак мана анды үднен де бу олорок биткен бу деген болу бу икки кытыта күяк кытыта бу манны бу эсе ситери токтон элек бу барта чисто иди тиги те кыбыт бу тим кырдык ажакай курат неди на чиведи ага бу барар бир онны кадык соготок үтек бин ипа болом соготок деп бу деген болу де бу сагалан барам бут тутаретин итептиктен бу ситерелик бит наха мындырыле наха усту бу көрөргүт курдук бу наха жеракан аппарагас онна кыхыл от куяга онна бу сакалар былыр былыр бу маннык фиолетовый курдугу туттары биттер би 1970-ге чыпырат дипип бит каанере ононна ровно агыт штука маннык бар би бүтүн чыпыракка онун бийламыт бу манны ми тутундум бу онна ары кыра болбу курдук онтон же ыламыт бу давай терге тияка туу кайлагын демит бу ыламыт бу тиге жабыт начуге бу билген бу ситере илитпит бу бутагынан өсө окантовката барыяктак манык темно коричневый оча ситен котун токтатагынан бу икки Российский дом народного творчества Москвага подарок курдук белек курдук барар начуге кии олокко тардыгер өмдөрүн курдук ти ити бу бары манныктан тегебит депти бу көрөргүт курдук бу наха мындыр кийиттен ажакадак күүү уагы аяр жогургун үйлөгүн она самый главный дууган маннытыктак маны таптыктакын маны хөбүлөктакын маны истин бебейдектакын бебейдектакын ой нагычы болбу күн наха керегин ой ки карагы берериңин дегич дан кепсетеген эгин кулубру бии боло бастан мияка көмөлөгөчүлөрүм үйрөтпит такыйбыт истиннеңнерим элбектен мияка айталина Викторовна Евграфова дем бар. Наа истеннен ол добровольник эле мияка көмөлөшпүтө ону билин көмөлөгөдөр арай баста маны тиктибит бу манны киллери арибит онда маны уран барамыт просто олок октон түйөкбүт лүкүлүбүт бу кандак болбупти би оло букулубупту деп бу көрүнөрө тутара бу маннык окантовка баста маны тикпит тиктибит мантыка бүтүн тиген барамыт маны уран көрүп вот бакый бу кандак болбупти деп оло катын улигин улартамбыт бу оңордубут бу балагынын селетчикке барыяга жана бу наха чүгөй селетчиктер бу балагынын аң бастыгы бу сүрбеттен такса ыл
тигилли бите бу. Чүрбеттен тақтау тигилли бите. Мен олақ әдір сартпыттан нағал бәқселе чықтақпын. Только нұқшалы тигилі ақпарата, оны бұманық тигекпін наға бағарар әтім. Өлейінде ол мечтам бұтық бітім. Бұман теге мен білі тоққа Ивановаға барағыджы бітім. Білі ғранпырылы. Маны кетемін специально бұтыгілі біте Москваға концертный зал имени Чайковского болла. Бұл маны тұттардылар, құрын болығына қада кетем ғой. Бұл күші бұл маны кетемін ола специально бұл көптің көрің. Ой, маға жүрекен ақырғы байғын Ольга Ивановна. Бұл барытын тиген барытын әрдеттен толқудан бұл маны жөрелер, бұл маны болбатақ Христай. Өңнәқ, платылақпын, оны, конечно, ол концертный зал имени Чайковского, тұттар бұттара бұманы, оны ити награданы, дипломыңын барсын, оны нагрудын сынағы, оны жақол ақымбай себе кибет біттері, оны, и, конечно, бұманы таңастақ кемді қоғады. Сочықтан білі грузинер бәлерін таңастыра, армянынар, әмен ұчылар бәлерін таңастыра, хорақтар болы вапше, күннәғі таңыз көрдік, кетін тақсы бұттар. Кеге қарағар бұрағылар, сразу, дәрсі әр жөнір көрін көрәді деп бұттар. Вот әді ұс көтініца. Деді ғар, ғыджық, олық кейдік кен тұттар. Вот, кейдік кен тұттар. Оның болығынан, оттан бұл істенергер, бұл күші білігін бігеқа, бұлыр біге әрідәктер, өбігелер бейт, істенерлері бейт. Құлы бұрын, кенерге бұлыр маңны қуақ болы. Қуақ болы. Бұл білігін болы бігеқа, де бұл бітті сантиметрінен, 2 сантиметр ұлың линейкен маңны ұрдың дағыны, аны бұхақ күптігінен білігін, пасты білігін біге тұғамаппыт. Маңнық арайды бұттағыны, бұл сып-сыты бағайыны, маңнық ұрды бұттағыны де күрейбітінен бара бұтты. 2 сантиметр дақты, 7 сантиметр дақты балтыралыды, еңінді қайдақ бағары. Үлігін болғанда бұл күптей бұд, бұл білігін. Маңныға нағар бәк маңның зағытовқа бұры бұд. Бұғын дәрді бұл кені. Маңның сетері тегелік бен, үлігін маңтан өші. Әрдеттен зағытовқа ұрын барыңын. Әрдеттен бұл маңның дәрді зағытовқалан барыңын тоқ деген. Білен тұрар, қаз бидді істенен еңнеті арас бар болуқтақ, ұты бұл маңның бұл тақай тегерге, хұбы маңның әреңіне бара. Хұбы чәкі күлгас, сып-сыты, үлігін болы, бұл тақай болы бұл тегейте, үлігін болы бұл маңның әреңіне. Сәрді бұл маңның тоқтарғын ұланғын өрете бара болаңды. Мен басы ұчытал бұғытнан білік күтайдар әппеттерін күрдік. Скажу, ты забудешь. Покажу, ты запомнишь. А если я сделаю с тобой, ты сделаешь. Улин, и тебе такие принципы обязательными, кордоребин, крыебин, кордоребин, он на кине тигеллер. От чего было где дергар калар, он сразу сатабит нам баралар, крыеллар, нигин тохтерам баралар. Улин, нага эдбек буманник заготовка, не буманник инген раз, эмняхтор буманник таре, бу даже буманнеге, бутоған маннеге лынденде бұл 5-40-та қырыс қолу үйді. Күтейті 5 күхіл, күйекінің бутоған маннеге лын дүйерелен қайдақ барың ұрғы құтын шөптен. Бұл бәді. Ол онына бұл чыпрақы бар. Үйәртті маннағыр күра 1 сантиметрден сағаланан, онтан болағына бұл бітәгер болағына бұл ұлақан бұл маннек кейді біте бұл. Олыс көрдіріғін кенлерге, бұл барды, бұл тақая. Бұл үйәп түгір бұл маңнық бара. Бұл болы көбіттік тақ барыта, отын бұл маңнық боланы бұл өңнәқ үші, арасында цветіні бұл көбіттіктерін, қара, маған, күгіл, бұл бар барыта, бұл маңна. Маңна бар, отын болығынан бұл ләпсаға, көрірдіп күрдік бұл ләпсаға болығынан, маға интересіне бағай, даже тұты бар Бұл маңна бұл бар дейді. Бұл күбітік тақ оқы. Наға интересіне дек, наға үші байдық көштер болбатты. Оны бұл күтікті дөрелеңін қарынан бұл күбітікілерін деген берегін, онтан бұл от күйеға. Бұл болығынан немая үдімка. 19 үйе сағаланыйта, таттаттан түріттәқ. Соғы бұл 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 беге. Меқа бейір, істенеген бейір өрін әтші мағалам ер біте чыпырады. Олар дәлбе әлігін қал бұт, сүппіт, қая бұт, өңі бүтіні бар бұт. Олды болыр, аң әр ойығы ғығыр бұманнық
үтүгеде калбыт эте. Уютуңына олону үтүгүнлөр эмит воспроизведение оңорбут беге. Онтон бу билигин болгона же ол олушчу. Бу үлөгө мен бу гран-при нубутем. Иванова. Ольга Ивановна, эн бейен таарбыт кенегелерде акын, пособияларда акын да. Берем не жабыт. Быйыл болгону мен юбилей бар. Бу маннык челетиптери 305 үйренечилерим таксан көрдөр биттере. Күгүн таксактак ол. Ну, альбом курдук маннык. Цветном варианте Яна Викторовна сөбүлөс бите. Инегден ол таксактак. Ото бем книгымын берем не битим. 2-3 жылы быга суруян уругуюн ток парым барытын себек цветной фотографиялан каяны берем не битим. Ну, для этого Ольга Ивановна, эти багаханан толары кыр бие бары багара бы. Билигин же ол. Сергей, ага, кепсеңер мактана бы, сүгүрүе бит, өтүктү бит, ага, чүгү мактап болдум. Знаете ли вы, что куриное яйцо считается диетическим всего 7 дней? Только якутская птицефабрика, как местный производитель, может выдержать эти сроки. На нашем яйце вы всегда увидите дату производства. И это залог качества куриных яиц. С заботой о вашем здоровье. Якутская птицефабрика. Дебилиген далбар хатуттар байыныга хо хаги рыгат эме таксыбат анан күндө мааны кегетигер байыныска Михаил Степанович Павловка тыл бирек битен багарабыт. Кети мен жаным менен курда биттен курду мен ме кырын дак биттен баян оню. Мен билим профессионал байыныс и каравик. Эти ырылары оборот кылыбын нивен онун эти республикада байыныстар конкурстар кыйлаганыбын. Onu oynuyor ebeğen hem bunlar. Hep de. Onu ebeğen sonra ne kanserin bir evin. Tabii sabı oynuyor mu oynuyor mu da kanesine. Ki izdu hata taksin nada izdu hata oynuyor nada. Oca ki hiç hep çiğir ağlar. Du hata sinyanar. Hadi ki hep artanı bilir bu da. Onun kanesine yaşadığı o sistem. Nusilet takmine. Bu ansamı oynuyor. Kanser misal kurduk. Эк мақта болды. Оны же бұл күрәчілер бітеген еге тұғу бағырық қатеді. Мен әқпар хаға кейті барыта ұлыр бұғылақ мен көрдіқ біне. Оның бұлағына беге бұл күрәчілер бітер бағырық еті біт. Үрғаны күтті тұтыс бұт кейі күрік, әдірчі, әрчімнәк, дарубай болар. Оның үрғаны таптан, үрғаны ұлла. Апчи етер ю хагас, бахал стаканын ким багалак кылын үйрөтөбүт. Мен индивидуально да үйрөтөк жоп. Начи. Анан да күндүк жачылар бит үйлө кете. Апчи жетегер тиер кетер багарабыт. Кел олор сергейек бери быйылгы телевизионный сезон устата 32 бери бола наспыт эбит. Олаты барыта агы сүстен такса ылжыт бу беге студиядагар кепсен сеерген ыллан тоен кеден барбыттар эбит. Онтон бүгүн телевизионный сезон мутугар түмүк түйүр бери эбит. Сайын устата бу берилер бит катыланыктыра ден бу күндүк жачылар битегер этебит. Онтон күгүн эми саңа бери битегер бирге болокпут. Тий, эндоктаны бери болбут эбит Лиза. Ол биреме түргүнүктан билбекке даана арбит. Онтон буланы бу беги бары тууну үлдө жондор буде. Болору бу мен колбура управление физической культуры и спорта тирене дивен кыржастыры эрчиебин осколада медил дивен пидруктун. Онтон буланы бу дийзе Элизабета Сақа театрын артисқа, оны болары болан Сақа республикадың төлі артисқа. Бұл кені үлі театрылдан дегі ұстар бөлік біт. Барын ұстан келді, ол туынан білін сюжеті көрек біт. Дере.
Кел олор сэргэхих бири ытачларын кытары кылгастык билендер боллакка Захар Иванович Федоров Россия физической культуратын онна спордун туйгуна Сахар Республикатын физической культуратын онна спордун үтүлө агылыды. Учуталлар учуталлара. Билиген физкультура онна спорт управлениетин волейболка тренери итенне састак жонганан чептигети студиятын салаяр. Елизавета Федотовна Потапова, Сахар Республикатын үтүлөк артыскада, 2 уулуга тапталлагы ете, 2 миниге сен эягас эбеде. Быйыл 31 сылын Саха театргар үлелер. Үрегін бітірет 11 сыл устата Нюрба театргар 10-тон Сахар ажетігар 2 сыл апта қолбиячан берені ыппыда. Итені Саңарар кенегеден қарақтарынан мүлттоқ көрбеттер библиотекаларгар 16 сылын кенеге ағар. Бұ сылыр тұқары төгі кенегені ақпытын бейдеді мұнақсыяр. Ақпыт кенегелерден сыты, әтейлері, ойылғаны ғуғындар артылары сұрынан блокноттарын толыр бұд. Онтон бұйылғаттан кел олор сәргейің беріне ағыз эфиргі ұйтар. Ити курдық қаз бенде үлетігер, саңаны білі көрі, үйеріне, үйеріне күтірі сылдар. Үндвыкадин олық атын қалғынна ғатын дедімнек, тәрелді бет. Үйін ұчалайтығы барып ғушы сабыти. Тоқты тұғыдағаны мұндып туыры бұран кәспет. Олымна сәргей бетім, сен сағарым барым болдаға дей, ұруымна мен сағары састау жаңғы бері ұйдар болдақ бітті. Әмет ұспа бағай әйкке біт. Аның тұран болдағында артыз сағын тұғары үйренер. Тоғын едіққа арас айымнелер гүлер болдағынды. Ол айымнелергін ағағын, бірттін бір драмалары, пиясалары, сұруятшылары ағар болдағынды. Оның болдағында бәңір ол күрхептәк айымнелергін әме болан ағағын. Ол ең қолыбыра әме еті ұчуталылар күрттік. Артыз сағын тұғары беренер. Оның білеген бұл берейін болдағын өссі чүге берер. Уже опытта қолығы білбет, хастағы жүні күтті мен алтты ғабын. Аны тұрам болланы барты жүгей олықтағы жүн бұдақ болақтыры де. Кәлелдер қолы бір бейгір геройдер бұпатта. Қалқаны білбет, оғын сыллырғы ғыжы бұт жүнлер. Бәдірін дұру бұйыларын көрінен, қайдары олыққа тардығылар көстеғ болан. Түй дек құрдық иғаны ғребетсіп. Оның болланы тұс бәбір қайдары Аш ойады яқпар ер ардығарманды көрсөбін, де? Оның бұланы мен саны яқпар еті берем яқын халбеға беренер әребет. Білейін ана тақпыр. Абы аға яқ кемге. Артыз кей боларын бұғытнан театр 207 тенге. Күніз кей аға яқ кемегер қолағын арен сөбілер айымнеларын ордық варвары Потапова қоғамнырын ағыры білі ақ. Ақты бұтын орал бүнже болан, кәрет алба үрігім, көк қытылығар өктенен, көміз құмағар көтчуен, қыталықтың күләдім, қылығақтан ұлладым. Кейі-кейіға үте сығыннақ, күн күрдік сұрды, көнітінен сылжақтақ. Отчығыр әйеғі үйде 10 отчыннан төннен келердер. Бұ күн мен дұрубайпын, бұ күн мен жолдақпын. Мен жәрдетін, мен бүгін дұрубайпын дейін күні күтті ұқтан кәлдеққіне күнің әме оның ағары біт, дияны бұл. Оның болдағаны күнден бар сақы жонығар. Тұққа да атаңа қолы бұры кей атастас бұттағаны, тұққа дағаны тәңне бәт. Тұр күстәк жайы бар әбет күнде. Қая, Елизавета, мен қылғақта бай қоластар бүткені. Үлдіғын сөйбет, үлдігін дұ. Ох, Захар Иванович, күтжіктағыны мен күрәрдіқ беттен ұрығыттары олыс тапты көребін, сүгіребін. Иәм дегенден ұрығыт болдағы дейм, Свердловской консерватория үйрәмеді. Олғының барын чемеға айылғаттың ұлғаны бір елебетіқ бұғылақ, баға ханары бар күрдігі. Оның болғаны театр бар керебен боларын бұғытынан қалқаттың ұлақты бұн ғынаға. Олғының барын бейін бұндық қаддары кәндегі кәміне ұлдық бұн ға бағыры бұн. Бұл бүгін ғам сүрді мәйеқай, ғам раз қоласта қадар енек классический Әйеға күтті ғарымды дейін бүгін сана кейді. Күнді өлдіктар бұтырар, күлі әкелер бетігер. Бұл
сайыңы саяхас күннәре тухалақтык, өрүләқтык, дарубайдык, чеген жебдиктик көрсүңден эхеха багынабын этебин, онны күһүн каяндагыны көрсөк бит. Күстө уакта өнөн. Чеген чеддик болун, онны бу күһүн устада көрдүрбит. Ерсилер бизнин куру катылыгыдан дарой болун. Беребетин түмүктөк эннине Алексей Калининский мелодиятыгар, онна Григорий Кобяков тылларыгар кереге аналбытырыны, бо биге күндүк эбет Захар Ивановичтын тәңе ыллахыгын. Смотрите в передаче «Геван». Концерт «Ритмы Севера» сегодня в 18 часов.
хандык багара сери суун сурагаддачы, албана аттатачы, кини үлэхэд жона. Юхэ бүлюлуғын тамалкан нэхэлэгэн олықтақтыру, патчахаптыр джекэрген, үлэнэру туппут, оғларын үлэхэм наска сыгэрэн, күйэрэтэн такаян тахарбыт мааны гэл. Қотамутуа бэйлгаттайты сиэмі түйті хэрэнэхэн, ванны үрүң ахалыгына кэйэн ахаба буала алдыгыт, олэхэн этэш сүйхэ, ынақ сүйхэ ылынамын, ону билейін әмия жаргыраннар бітеті кәргэмін кэтті. Селестрдан берені бенделінік кеғе 1 час 30 минуттен көрім. Мәңі қаңалас, қаңалас, сұнтар онына өлеқі мен әріктәйлері, дүріттер біт әріктәйлер соларынан ден күрсігіге, ері қоры көпсетін сана атастастылар. Сүйінің аға оғын маскот біз болар еді. Әріктәйлік біз аты, әріктәйі жәлі. Бастан нәхілек бол баққа туақ болақ талады. Ағы ұстауының тәбі талғаған ол ұрдақ талады. Елің қаңаластыр болақ бітті. Төнінші ағы сөз алты оң, құрлаға, қороскотта құлы ба, қаңаласыр аран, хетті оң ұстата, елің қаңаластыр, ұлағын қағы әрігер бір бастығы, бастың ұлыс болан шешерен ұлар бұ дөйді. Нәріктәйі, үйелерің ордуыр беріні, сәрді сарсырды 9 жастан көрім. Готовьтесь к весенней охоте вместе с Байнаем. Покупайте в сети Байнай Центр и получайте шансы выиграть главные призы. ПВХ-лодку с мотором и два квадроцикла на 400 и 700 кубов. А также бензопилы, палатки, фонари, сертификаты, много других ценных призов. Будьте с Байнаем. Индустрия спецодежды представляет. Костюм «Горка» за 1999 рублей. Мужики, покупайте костюм «Горка» в магазине «Индустрия спецодежды». Костюмчик отличный, я вам гарантирую. Настоящая «Горка» в магазине с характером. Бесоедин тохсус кунюттен. Бубурга холорук тохто тоуна. Оқсуғулақ мәккөр ұрайдағына, сыты тұрым сібекке, сирелетчі үйінен тақсыяға. Мен әрханем. Даша, дарова. Тұқы кәлейд? Бұғырға алдым мен. Білген далбар қатуттар байыниға оқ әйге ұрығат әме тақсыбат, оның күнді маңы кейгетігер байыниғызға Михаил Степанович Павловқа тұл берек бітін бағыра бұд. Кәте, мен жаным бәйлерін күрді, әппеттерін күрді, мені ме кірді әппеттен байың оңын үйін. Мен білім профессионал байыниз Иқаравик. Әте ұрығылыры обыр өткілігін невен, оның әте республиката байыниздер конкурстар кейлағына бұн. Оны оңыр әбәрім ұлайды. Әпті. Оны әбәрім соңында консерін беребін. Табан сабыға оңырым та, конечно. Ке издуғата тақсын нада, издуғата оңын нада, отша кейс әпчер, аллар, дуғата сыңнанар. Әті кейі бартаны білер бөтті. Оның, конечно, я сұрды өстем, нүшілет тақпына. Бұған сабыға оңын, консерт месер күрдік. Әп, мақты болдың. Оның жабу күрләтшілер біттігер еге тұғу бағырық қатеті. Мен ғана әқпар хаға кейті барыта лұр бұғылақ мен көрдіқ біне. Оның болағына беге бұ күрәтшілер біттігер бағырық әті біт. Үрғаны күтті тұтыс бұт кейі күрік, әдірчі, әтчімнәк, дарубай болар. Оның үрғаны таптан, үрғаны ұлла. Әпші етер үй ағас, бағалысыста кәнін кім бағалақ кәнін үйретті біт. Мен үйдәріні де үйретті қытын жоп. Нәчі. Оның дөкінді күзәтшілер біт үйелі көте. Әпші етегер, тиер кетігер бағыра біт.
Кел олор сергеек бери быйылгы телевизионный сезон устата 32 бери була наспыт эбит. Олата барыта агы сүстен такса ылжит бу беге студиядагар кепсен сергеен ыллан тоен кеден барбыттар эбит. Онтан бүгүн телевизионный сезон мутугар түмүктүр бери эбит. Сайын устата бу берилер бит катыланыктыра ден бу күндүкөлөчүлөр битигер этебит. Онтон күн эми саңа бири битигер бирге болохпут. Эндоктан бири болбу деп Лиза. Ол бир эме түргөнктан билбекке даана арбит. Онтон буланы бу бири бар тууну үлөй жондор буде. Болор бу мен колбура управление физической культуры и спорта тренер дивен кырдастыры эрчебин оскулады медиа дивен пизруктун онтон баланы бу диза элжебета сага театрын артистката уну болары болан сага республикадын төлө артистката бу кени үлөт ярылган деги устар болок бит барын устан келді, ол туына білін сюжеті көрек біз. Жәрі. Кел олар сәргейік бері ұтачыларын қытары қылғастық білейінерер болаққа, Захар Иванович Федоров Россия физическай культуратын онна спордың тойгына, Саха Республикатын физическай культуратын онна спордың үтуелі әгілейді. Учуталлар, учуталлара. Білеген физкультура онна спорт управленетін волейболға тренері етенне састақ жоңанан чәрдегерде студиятығын салайыр. Елизавета Федотовна Потапова, Саха Республикатын үтөлөк артыстката, икки уулуга тапталлагы ете, икки минигесен эйгас эбете. Быйыл 31 сылын Саха театргар үлөлөр. Үрөгүн бүтүрөт 11 сыл устата Нюрба театргар 10 Саха ражетигар 2 сыл апта колбечан берини ыппыта. Итенне саңарар кинигеден карактарынын мүлтөк көрбөттөр библиотекаларгар 16 сылын кинеге агар. Бу сыллар тухары төхү кинигене акпытын бээди да мунаксыяр. Акпыт кинигелерден сыты этилери уйулганы угундар артыллары сурунан блокноттарын толорбут. Онтон быйылгаттан кел олор сэргейек берини агас эфирге ыытар. Ити курдук каз билди үлетигер саңаны биле көрө үөрене үөрүүнү кытары сылжар. Адвокадин улу хатын халгынна хатын тетимнек тарилтебит. Мен учалайтыха барып гуши событий. Тохта тугудаганы мындык туура баран кесбет. Улун сэргейбити. Сен сарын барын боллага дей оруум неме сары састаа жаңгы бири ыдыр боллак битти эме тоспа багай эйке бит аны туран болланда артыс сагын тухары үйренер хеп тогот етекке араса эмнелер гүлер боллан же ул эмнелердин агагын биртин бир драмалар пьесалар суруячылар агар боллан же онда болланы беңир бол көрөптөк эмнелер гын эме болан агагын хеп Олин холобра эми эти учуталлар курдук. Артыс саан тохары беренер. Хе? Онтон билеген бу берим болдан мияга өссөчүгө берер бит. Тогот этекке уже опытта голугу билбит. Хастаг жөнү кытта мен алты хабын. Аны туран болдан барты чүгө олоктаг жөн бодак боллактыр ди. Келелдер холобра бей геройдер бопат да. Калканы билбит, уун сыллар кыгычы бочонор, бедирин туруп ыйларын көрүнөн, кайдары олокка тардыгылар күстэк болон, тый дия курдук ияны ребетсеп, онун болдан туз бебер кайдары аш уяда ияк бар жер ардыгарманды көрсөбүн, ди. Онун болдан мен саны ияк бар эти берим ияна албега беренер ребет. Билген ана так болот. Бу ага ияк кемге? Артыс кей боларын бұғытнан театр 207 тенге. Күніс кей ағайық кемігер колағын арен сөбілер айымнеларын ордук варвары Потапова қоғынырын ағыр келек. Ақты бұт нұрал бүнже болан, керет албай үрігім, көх қытылыға рүктенен, көміс кумағыр көтчуен, қыталықтым күләдім, қылығақтан ұлладым. Кейеке үтө сыгыннах күн курдук сырды көнүтнен сылжактак отчогор эйеке үтө он очоннан төннөн келердир. Бу күн мен дробайбын, бу күн мен жолдакпын. Мечердетин мен бүгүн дробайбын ден күнү катта уктан келлек кана
күнүгеми оннук ары бит. Дианы бит. Онун боллагана күндөн барса кожонугар. Токкада атаңга колубура кей атастас баттаганы токкадан теңнебет. Тур күстэк жайы бар бит. Күндө Ая, Елизавета, мен кылыкта байык оластар экен. Ылдыгын себебит, ылдыгын ду. О, Захар Иванович, кечик тагыны мен кырдык беттен ырыгыттыры олус тапты көрөбүн, сүгүрөбүн. Ием дегенен ырыгыт боллагы дейм, Свердловской консерватория үйрөмүтө. Ол гынын баран чемеха айылхаттын улаханы берилибетек багылак, бага ханары бар курдук. Онун боллаганы театр бар, киребин боларын быгытынан халкаттын лактыбын гынага. Ол гынын баран бейем бандык кадары кендики кемиңе ылдыкпын ха багарабын. Бу бүгүн хам сырды мехе каян ха раз куласта кадариник классический ырыга бейем тарды хар эбиппин. Онун багар бейеме келлегене Эй, хакытты харым ду диен бүгүн. Сана кийде. Кинди өдөктөр бетер, креатор бетер. Бу сайыңы саяхас күннөрү тухалактык, үрүлектик, доробайдык, чеген жебдиктик көрсүң диен. Эхе багынабын этебин, онны күһүн каяндагыны көрсөк бет. Күстү окта бүгүн. Чеген чеддик болун, онны бу күн устада көтөрбүт. Ерсилер бүтүн куру катылык жен дорой болун. Бири бүтүн түмүктүү кенине Алексей Калининский мелодия тыгар, онна Григорий Кобяков тылларгар келеге анал бытырыны. Бу биги күндүк ибет Захар Ивановичтин теңе ыллахыгын. Ürdüğer kereçen
Аны кефирге, кесир кадири.